بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан чӀобого жо кьеялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана киниги дов Къафал абулев гӀалимчияс абураб жоялдехун дандечӀей гьабунин абун, щегорехи, ал-Имаму Нававиясулги, гьединго РафигӀиясулги каламалъ досде данде ккунгутӀи гьабулеб букӀиналъе гӀоло, гьев кӀиясго шартӀ абунин абун, инсуца жиндирго васасе цо жо чӀобого кьола бугонани, гъос кӀиябго рахъалда кверщел гьабизе кколин абун, ай, дица дуе гьаб жо кьуна, дица дуе гьеб къабулги гьабунайин абун, гьединан кӀияцаго шартӀ абунин абун, ай, ал-Имаму Нававиясги, гьединго РафигӀиясги, гьединго нехеца цӀалана, инсуца абунани, гьаб жо дица гьабунайин абун дир васасе, гьеб мехалъ гъов васас гъолда бетӀергьанлъи гьабуларин абун, гъов инсуца абизеги абун, дица гьеб гьесие къабул гьабуна абун, гьеб мехалъ хьодобе гъос гъоб босун гуронани. Гьединго нехеца цӀалана дов Къафал абулев гӀалимчияс кьурал хӀукмабаздасан, гӀалимзабазул жамагӀаталъ бицанин абун, инсуца жиндирго яс къачӀанани къайицӀагун цадахъ, мун бетӀергьанлъун дица гьелда яхъин гьаюна абунраб рагӀиги абичӀогун, гъов эмен витӀухъавлъун гьавулин абун гьедизеги гьедун, дица гьей гьелда бетӀергьанлъун яхъин гьайичӀин абун, гъолъ дагӀба бананани, дуца дун гьелда бетӀергьанлъун яхъин гьаюн йикӀанин абун. Гьеб рагӀи бугин абун дарсил ахиралда нехеца цӀалана баянаб жо, гъоб Къафал абулев гӀалимчиясдасан жиб бицун араб цебесеб дарсида гьеб нахъе чӀваялъе баянаб рагӀи бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وأفتى القاضي في من بعث بنته وجهازها إلى دار الزوج. Къади абулев гӀалимчияс хӀукму кьунила гьев чиясул хӀакъалъулъ, ай гьев эменасул хӀакъалъулъ, жинца жиндирго яс йитӀарав, гьелдаго цадахъ гъос инсуцаги битӀараб къайицӀа, росасул рокъое гъой йитӀараб къайицӀагун цадахъ. Гъос хӀукму кьолеб буго гьев чиясул хӀакъалъулъ: بأنه إن قال هذا جهاز بنتي فهو ملك لها، وإلا فهو عارية ويصدق بيمينه. Дов къади абулев гӀалимчияс хӀукму кьолеб буго, гъой яс гъов инсуца къайицӀагун цадахъ йитӀулеб мехалъ абун букӀун батананани, гьаб бугин абун дир ясалъул къайицӀа, гьеб мехалъ гьеб бугин абулеб буго къади абулев гӀалимчияс гъой бетӀергьанаб жо. Дица дир яс йитӀулаго, росасул рокъое цадахъ къайицӀаги битӀанани, дицаги абунани, гьаб дир ясалъул къайицӀа бугин абун, гьеб мехалъ гъой бетӀергьанаб жо кколела гьеб. Гьединан абун гьечӀонанийин абулеб буго къади абулев гӀалимчияс, дица гъоб къайицӀа гъой ясалъухъе игӀаралъе хӀалтӀизабизе кьураб жо бугила. Дун гьедизеги гьедун витӀухъавлъун гьавулела дирги дир ясалъулги дагӀбаде ккананани, долъ дагӀба бананани, дуца абунин абун, гьаб дир ясалъул къайицӀа бугин абун дица инкар абунани, гьеб мехалъ дун витӀухъавлъун гьавулела гьедизеги гьавунин абун абулеб буго къади абулев гӀалимчияс. وكخلع الملوك لاعتياد عدم اللفظ فيها. انتهى. Гьединго гъол ханзабаца ретӀунел халгӀатазда рехьонила, Гьелги кьолеб мехалъ гъов дица дуе кьуна, дица къабул гьабунайин абизе кколареб жалаздасан кколела, абизе хӀажалъулареб жолдасан кколела гъол рагӀаби. Щегорехи, гъов дица дуе кьуна, дица къабул гьабуна абураб рагӀи абун гӀадат бихьунгутӀиялъе гӀоло, гьел халгӀатал цоцае кьолаго. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абураб жо хъвагӀанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ونقل شيخنا ابن زياد عن فتاوى ابن الخياط: إذا أهدى الزوج للزوجة بعد العقد بسببه فإنها تملكه ولا يحتاج إلى إيجاب وقبول. Нехер шайихас, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядица бицанила, босанила, Ибнул Хайят абулев гӀалимчияс кьурал хӀукмабаздасан, росас кьунанани жиндирго чӀужуяхъе гӀакъд абун хадусан, ай магьари лъун хадусан, чӀужу ячун хадусан, ай гъо магьари лъей сабаблъиялдалъун, росас чӀужуяхъе кьунанани щиб букӀаниги жо, гьелъ гьелда бетӀергьанлъи гьабулин абун абулеб буго Ибнул Хайят абулев гӀалимчияс, гьесдасан Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядица босанила, ай росас жиндирго чӀужуяхъе кьунанани, доб магьари лъун хадусан, ячун хадусан, магьари лъей сабаблъун, гъоб кьураб жоялда гъой чӀужуялъ бетӀергьанлъи гьабулин абун, дица дуе гьаб кьуна, дица къабул гьабуна абураб рагӀиялдаги гьеб хӀажалъуларила. Дица чӀужу ячараб мехалъ, гъов чӀужу ячин сабаблъиялдалъун чӀужуяхъе щиб букӀаниги жо кьунанани, гьагъаб дица дуе кьуна, дица къабул гьабуна абураб рагӀиялде гьеб хӀажалъуларила, гъолъ гъолда бетӀергьанлъи гьабулила. ومن ذلك ما يدفعه الرجل إلى المرأة صبح الزواج مما يسمى صبيحة في عرفنا. Гьединго гъоб дица дуе кьуна, гьединго дица къабул гьабуна абураб рагӀиялде хӀажалъулареб чӀобого кьолеб жоялдасан бугила, чӀужуяхъе росас кьолеб жо, гъой чӀужу ячараб мехалъ хадусеб къоялъ радал. Жинде цӀарги СубайхӀатин абулеб, нехер гӀадаталдайин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьаб нехер гӀадат бихьараб жо гьечӀо, гъомахалъ гӀадат бихьун букӀун батила. Ай, чӀужу ячараб мехалъ хадусеб къоялъ радал росас чӀужуяхъе кьолеб жо. Гьеб кьолеб мехалъ гъов дица дуе гьаб жо чӀобого кьуна, дица къабул гьабуна абун, гьеб рагӀи абиялде гьеб хӀажалъуларила, кколарила абизе. وما يدفعه إليها إذا غضبت أو تزوج عليها فإن ذلك تملكه المرأة بمجرد الدفع إليها، انتهى. Гьединго гъов дица дуе чӀобого кьуна, гьединго дица къабул гьабуна абураб рагӀиялде хӀажалъулареб жоялдасан бугила, абизе кколареб жоялдасан бугила, чӀужуяхъе росас кьолеб жо гъолда ццин бахъараб мехалъ. Ццин бахъараб мехалъ чӀужуяхъе цо жо кьунанани росас, гьебги гъов дица дуе гьаб чӀобого кьуна, къабул гьабуна дицайин абураб рагӀиялде хӀажалъулареб жоялдасан кколила. Яги гъой чӀужуялде тӀаде цогидай чӀужу ячараб мехалъ гъой чӀужуяхъе кьолеб жо бугила, гъоб дица дуе чӀобого кьуна гьаб, дица къабул гьабуна абураб рагӀиялде хӀажалъулареб жоялдасан. Гьебила, ай, гъой чӀужуяхъе кьураб жо, ццин бахъараб мехалъ кьураб букӀа, яги гъолда тӀаде чӀужу ячараб мехалъ кьураб жо букӀа, яги ячараб мехалъ хадусеб къоялъ радакьа гӀужалъ гъолъие кьолеб жо букӀа, яги гъой ячараб мехалъ гъой ячин сабаблъун кьолеб жо чӀужуяхъе, гьеле гьелда гъой чӀужуялъ гӀицӀго кьеялдалъун гъолъухъе гъоб гъолда бетӀергьанлъи гьабулела, дица дуе кьуна гьаб чӀобого, дица къабул гьабуна абураб рагӀиги абичӀогун, гӀицӀго гъолъие чӀужуялъе гьагъаб жо кьунанани, нехеца рицарал масъалабазулъ гъолда бетӀергьанлъи гъолъ гьабулила лъугӀанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ولا يشترط الإيجاب والقبول قطعا في الصدقة، وهي ما أعطاه محتاجا وإن لم يقصد الثواب، أو غنيا لأجل ثواب الآخرة، بل يكفي فيها الإعطاء والأخذ. ШартӀ гьечӀила, дица дуе кьуна, гьединго дица къабул гьабуна абураб рагӀи абизе чӀван къотӀун, садакъадае жо кьураб мехалъ. Дица дуе гьаб садакъадае кьуна, дица къабул гьабуна абураб рагӀи чӀван къотӀун абизе кколарила, гьеб шартӀ гьечӀила садакъадае жо кьолеб мехалъ. Гьеб садакъа бугела цо чияс хӀажатасе кьолеб жо щиб букӀаниги жо. Гъос кьолеб мехалъ садакъадае жо кириялъе абун къасд гьабичӀонанигицин, гьеб бугела садакъадае кьолеб жо. Гьединго гьеб садакъадае кьолеб жо бугела ахираталда щолеб кириялъе гӀоло бечедав чиясе кьолеб жо. Гьелъул гӀаксалда, гьагъадинан садакъадае жо кьолаго гӀолила, гъосие гъоб кьунанани, дица гьаб тӀехь кьунанани садакъаде гӀолила, дица дуе гьаб садакъаде кьуна, гъос къабул гьабуна абураб рагӀиги дицаги абизе кколарила. Дица гъосие кьунанани гьаб тӀехь, гъос босанани гӀолила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цо жо чӀобого кьолаго, гъол абулел рагӀаби абизе Аллагьас нехее гьехие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьанив тела. والحمد لله رب العالمين.